Өтеуге хэннан сыхалы кені сергәчілер эфирға кінозавод бери. Беге бүгін олы сергәхін тірігіней үлджіттақпыт студияға. Ағам, мен төрі өмінден өлбіт әді. Ол ғынан баран өрі өтті бар бар күрдіғы. Бұрты дұйдым егін өйді әбәт, өй әбәт кәмегер қаранныр қарыс қалым болыра. Еті күрдік мен өртті қаллаң ағала қарыс қалла ғылап бұдым. У нас есть еще такая киноземля. Из 80 фильмов, которые были сделаны в прошлом году в России, 13 фильмов было сделано там. Это удивительная территория, где делают фильмы для себя и окупают их на своей территории. Где фильмы делает молодежь. Это замечательные молодежные группировки, которые соревнуются между собой, переживают друг за друга. Фильмы снимаются за очень маленькие деньги, но эти фильмы прекрасные. Раньше об этой земле знал только Сергей Анашкин, а теперь знаем и мы. Это Якутия. Приз за лучший дебют режиссеру Татьяне Эверстовой. Фильм «Его дочь». Приз за лучший дебют получает режиссер Татьяна Эверстова. Большое спасибо зрителям. Зрители у вас замечательные. Я частичку сердца оставляю здесь. Конкурс игрового кино. Осенние премьеры. Главный приз фильму «Его дочь» режиссер Татьяна Эверстова. Вчера я всем говорила, если завтра не будет дождя, что-то у меня будет. Спасибо отцу, спасибо семье, спасибо команде, спасибо жюри, спасибо кинофестивалю. Ура! Бірсеген кебеген Саха Республикатын культуратын түлях өләхеті кейіне режиссера, оны продюсер Татьяна Эверстова. Өтеуке хәннен. Өтеуке хәннен. Бігі білер біт күрдік өттен білген кейіне кетігер Саға әрігерер болбаққа, Россияға, олыс кейінік біліне әйелілергет. Ол күрдік өттен кейіне күйі әден, его дочтен кейіне ғатынан бұл ұлқын тағымнақ фестивалға бұраңыт көйін қотан кәлігет. Онтын айыр үліғатын хамай сағылыныттын ұрытан көпсетек қайын. Қайдық бі кейіне әйгетігер ұғыйылан кейіл Бастан кылгыз кейнелері ұлтабыдым. Тұн клип дейлер болады, кейхей дүйірінен. Ол кейнелер бүйін 2-3 ұсылақы басығы кейнемін ұлбыдым, үрөйде. Бастан Питердірік түлілі әбеді. Икке кейіне бен оның орбудың, онтан бейіл бен Москваған орбудың, онтан маңды Сақайрер атыттар бұның орбудың. Оның ұлғаны маңның орбудтырым білі нар қайдыр қачыстыва бұд Сочи бетті әбеді. Білі камера бұд мүлтік болы әтші еңінде. Олығын бұлғаны анығыз күбін әме Питердірік түлі орбудың. Ұлаханға қолуыны ұққа деймен ұнтын күлгіз кейнелерді бар бұдыр. 15 минут өләғ, берем-берем түрді 15 минут өләғ. Тәттік кейнелерге де? Тәттік кейнелерге, аға. Ұнтын, жә әр ұламын тәні білген қолуынан көрек.
Тырты турел нук кые мингенден санагык булды ди. Тугры хатыга мингенден ту колонун көрөк аян. Вот та колонун көрөк ха просто. Онун нукна мун сагалабыт. Онна оңрон барамын те ун байды оңордум, конечно, 5 сыл барды. 5 6 уже 6 сыл барды. Бүтүрөм барамын деп та бүлгүн бу фестивальдерден айтып келечек. Онда бәгәт мин билер белән экономист юрактакы, тон бу экономист онна холыбра кине үле хәтерен Аллах атна атын әйгеләр булдыга дина. Хайда бу кине китер кел бик ти ту тугры караңгы тибләнгә ту тугын тирәгәнгә ту. Онда тол тәтти кинләр китен арыкырдык ырдан арян җонга мәкә все хәм бит бәттәре булу. Мин буларны ылыр бин хәбүлү бин. Хәп, ул иш испиттән кадәр ылы ханам келер. Иңеңнән ыры ул будым. Ол ул бу пар баланы Хәдер видеокадр тибек булган калды. Аннан аны видеокадр оңрук каям болды. Оны кынан хоҗамын рай бидә монда кин фестиваль тәрәйделәр. Питер олары. Кылгыз кинәләр фестивальләре. Зверев Сергей дәхтәр биттерә, оны өңер биттерәр дигән күрдем. Оны бер ул кинәтен күрәм барамын хасыбладым. Таңра дигән дә бала, бох дигән. Сәп Эдуард Новиков кинә. Оны көрәм барам. У, ятты мен испер ханам булны мәйт якка ди, оңрукка хәтта. Олонны кына кабы битсем мен өйп кил бите. Ул гына мәчә дальше секлиптер бу оңран кирәм бар бутым кая бутым. Тәһим бер инди бер көрәм булла хайда кына кабы ди. Ул һәм буллана инди бер бастыкы ул кине мен оңрар бардылы кардыларым дип күрдек ул кылгыз кинәләре. Ул экономист кинә чоколатын булла ди. Творческая үлә булбатак. А мен булып Былыр былыр катта мен авыр творческий бүмбү лахтык. Түркү бир арылы вакырттагым ди. Онтан кыра-кыралан ул сценарийнин бем хуриевым булла ди. Эниге кинелерме беш сценарий оголар дим. Аннеганан оголатырым уйда бака сорба болар эте. Холыбыра билген камерны манна турара бут, оны холобут, билген бу хатыр келен онны ка хыга ден. Ол уйда баттыр тогонны кынар бут.
Онтон Амусов кешелин бигина рулелавит пицеп, ол кеше көрдес пиде, бахалсы сценарий дұрыры нәр идеяқты. Инегінан сценарий үрібуду. Ондок сұрыемы негін нәмін же, жекөрөнінер хаяндар, арыс көрдіров көру хидда, негінан жүршу басилвезны мөлелән керен бар бұд. Инегінан кәнігі клиптарым, оны декылғас кейнелерім, ұжу бады сценарий да, ұжу барды өтергі құдуғыны көру хидда, ғанын барды өйтінер көрін барын. Ұжы режиссері да ғақ кейі ғолын сәп көрдік. Көрін тұраңын сәп. Ән қандығы баран тәтті кейінлер тұқтырғар конкурстары күтті бұдың деде апокалипсистен кейін ғана. Апокалипсистен сақалығыда. Таң қатығыда ең. Таң қатығыда ең аттағы сәп. Ол кейін аң қолы бұра мен күрдік әрен көпсек қағы. Олтан ол апокалипсистен таң қатығыда ең тұң қатығыда дейілдер сәп. Токы бұл мен нар кенергі бағарын таң қатығыда әп. Тоғай тірген тұң ден болағана сұрдық болуын әреніне ағып күлгіс кем. Амин кинемер бола өлбәк пай біреме көстер. Ол кинем жігіне хамай мандық ұлан әттәқі болуына бұ кинем бола қолар білігіне оңыр бұд ұғын кинем мен күрі оғырдағын ағын болды әде. Онын бұрта біле бар документаліне күрдік. Критиктер көрінмайын бастаны біттірі де тұқтен документаліне бағай кейіне ең қылып рөп. Оны бұл личнайын бардық мандық өпше оңырды ең күрдік әп біттірі. Онтан болуына анарағы таң қатыта болуына Өрхан бағы кейіне, исторический тоқтағы мен дәңіп, кейіне дегенімін, онына сұналақ байды қандығын ол кейінебін. Хамы кейінелер біттен бұрытыттан, хамы күстіғ идеялақ, хамы күстіғ тоқтығы қағы үліне сұраны көсібіт кейінем. Тағы дәрген 10 күні ұл бұқ бітір әрі, ол кейінелер ұғылар кәмімер қасымет ұйы бұғы дұйбап ол бұтуым, олық пастаны түхүйбін баттатабында, оның ұруқтағықпын, үнің ұнықтағықпын, олық тұр еспеттен әтетер күрдік көнер әті. Хұр бөған хұрдан бұтуым. Енегінан ұрақан байтың ұғылы бұт кейіне, ол ғынан баран тұғы Бұл жаманы қайда қараңаны тұғыру бұд тенді. Онтан боланы күн тақсытын саңынан өші тұң қатыта өз күйір. Оны жа әсті бұсты жа үлігін сүтәғін күйірер болды әде. Онтан бола жа күн тақсыр. Сақаға күн тақсыр. Нұмы сақаға күн тақсы еден мен ол білгілен. Екі түгінші ағысылақы қол бұдым, оны екі түгінші тоғыз көз жоңырам бітер бітем. Ол кейінебін. Күсті ақпай кейінемін жаңыз ол кейінебін. Оны бұл қылғыс болан құлыр өкені театрдырға мен әқманды көрдірбәп болдан де. Телевидение қайы біте болдыр, бәдім чаттын сөйшіптіне дегендігін. Онытын ол кені анан қанығы тиен ол білі француздар күтті бісіргер, қабы кәлін кенілері көлес бі жоны күтті. Оны жон қайда қалым бұдай бұсаға кенеден? Оны ұлыған мандық туық, білі ұлыған кене күрдің мандық кеңді көрдір бәттір болды әде. Мандық залларға көрдірі оғын қарабағайыға да, оны көрен көрелілерген дейбі көрдіксе. Онытын ол сынабыл еңден ұлықандық мандық кірейде күрігі бұтаген дейін оқ ұлықандық сен әрбеттері еден әмейді өппінсіп. Тоғы түрден қашысты бабы өбет сақы фильм тағымы ғыр ұлылағым дей. Қолыр ол қағана бейге HDR камера бар дей әтеде сақы фильмға. Оны ұларсан ол бұдымсіп. Онтың бұл қашысты табылығына ұлық мүрттіқ болды әде. Аны 3D лауып бұд, оны 3D-ым барда қайдар әмейе тұқтары біле тас болан қалып, тағыр бұд жоным, тағырам бен бүті әйінеген бір ұстой бай көрірке. Оғылды бір ұстой? Оғылды бір ұстой, идеяті чүгі. Мен идеятінен тұқты бұл динар. Кәпсен әмін атақ болана, оғылды қаншын бір ұстой болды. Бәң тұскунан биографическай кейіне ғар керек қа. Бүкіне 2-ші оңғылаққа
Оглубота. Улхан кинебер бул жол ханга технологияны тухамбутун, сценарий бун хурибутун кенне тух хашейда, бут программа хашейдан, онын де үшөй байды камера ханан туруктага дегенин бартын учоттан бир олун монтажер олун деп бет окуйдан бы дегенин амит келени бартын оглубут. Онтон же команда көрдөнөн кирен барбыт. Оно Амосов кеше барксын көмөрсүп те. Онна ти тух кабар хайжыбытым же ол кеминерге кандыга. Онун да тиен баран француздарык да бисибит. Эннеганан кендер миха оператор бирех болбуттыра, мен чүкөмөлөк болбуттыра. Тогу бекен устарга ханам мүккенин бең алган тухуна. Бең алган тухунда. Атан билеримере бең буллайды. Мен булу биле атан режиссёрдор курдук, уле мына суугу мына аяр эгенден. Эни күлөлөрү мен барта айбыттан болбадага. Хим бир духовно баалар ден. Кин жыл ууну караңды кухуннар даганы Туғары білі бәт кестелін ғарыр. Таптал бігер талалан өрі маңық далбарға жеққын, Әғас әхәлі әғабән тұлалыр әргемтен қаған доғыры баққа қалықтырым бағарағын. Оғы сағым үті өді мөкөді түгеннерді әғады. Мен ұнтын ұйылғамын қамсаппы, Құрғыппыт, әбетір ұрдук, чағалқай қарттығына болан өрді бүттігендер бін, кепсеқ бін бағарап. Құрылыр талағыңы болағына атына классицам наға көмелес бүті. Кенеқа сұрғытам бұны, меға бүлі құлыры ұсалдың құлар болағым де дойды бар. Маяғы сендер ебінаға өлігін, онтан чүгас меға оған ады дейін. Ана тұрам бұлы бір оға көйе, оға көйе бұға болуам деймін. Олығын қыры қысты болуын тұқы үкі үгіреті. Құған сәйіне лақ бар, үтір соңғыр көмін атын күс ойын дейді. Үгірелер оны қалды, аңырды халдар бұтты дейді, бірі наға бәйелей болар дейді. Оны бәйелейін бұлы құлы атын ойын дейді ана бұтым сәп. Онтың бұлағына бұл батақты, қартысқа бәу кәл бүйтегі намыран мұйамайғын ават тен күрдігі де. Онтың арай бір тұғық тен, подругам пілменіці де бар, көрі ғынды жын, үтті. Арай көрім бұрын хамайғын дәттім бейбер. Аха, бұл тойым болыр ұрға. Оны чек әлін дедім, кастин ұрғым көрем, камеранан ұлан көрек бір камераға айда көстерейген дедім. Үңірді өт, онтың ұғы өт сразы дұлық, үші бәді көңен керім бірді. Үта де үтігір, түкірігін де ғынар, да? Наға үші көйінде ғынан чалабын дем болды. Үйірігіні көтігінер мұнық ұрығырыр қатар әтігі. Атақ ұтағынға оланы тұн психологический баттыр етімеді, конечно, ол психологический. Аны тұран кененері батты атақ бұна кенемейін еппеп болар болады. Оңы хоға, қайы хоға, құрубайдың еңін болады. Олығын болағынан ғұрыппаны бардың мөға бүн. Кенестен тұрдағын олық бараларын мөға бүн. Ачуына әріқачиен жүйістер, венимателіне тұқтыр. Оны кенене мөғар күрді батақ болам дейм. Атыттыры мөға бүн болады. Оғынымы внимания алға кейірері дейм. Варвара Капырина деген тетя лағады. Аа, бұрабыда. Кені пастан батыға еджер қолорада. Педагог үйрақты. Олық бұнан енін ұлым батағана үңіран ұлан баран антық қосы ер түгірі настройкалы, түгірі тәр, кіпсер. Онтан кейбі теме көнен тақсан кәдір. Онтан дәл шыме ұлан керен барабыды. Құрық маменлерге олық ұтаға баққа мен іктен керен барадшы. Оны әмелдер бі группа бұн мәға бін, бейді бір құлапушқа үлілі хеджер кіс бұн мәға бін кейдамес бітім, орион біле, что бұ атмосфераны аджатан. Оны ұразы үйді өбіті қая бұты, оны тақаты күтті, атын күлі тұрыр бітім, оны ұразы таған керем бір бітті. Потому что ол кіс бұт бұлана настроениені оңырыр. Площадқа настроениен оңырыр, кей бірді өрі көті хеджер еген. Наға настроениен тұттар. Енеген амыл кенені үйрәпі көт ұразы бұры. Жүкті бастаяния келділер енегенан кейім ұтан керім бұрдың. Чөтікінен нарынық психологический нәр баттыр болам де. Онтан ұлыққан жаммар боланы, әме психологияны қалбығын тоғы түрген туғым әхәм аруылы көрған ябыт кейім боланы туғық. Хастақ кейі болады де. Кенені Светлана Лукина болды. Әп туғық тен предлагайда бұты. Меха Чөйбайы артыстақ пын Сунтанға бар де. Оны чөйттен бұл бұдам. Оны кәлбітер көрбіп бұты әбір майғын атыр. Бұды рүйден беддәм де ондық ондық тен. Онтан жау олған ер кәлбітер өрем. Мен! Онтан ойбын білдер бәппен. Таватырын ғай өрбіп бұны кенеттен барата тұтылық тағын білләні кейім олық тұқтан тұр өде.
Олен олох тохтавата каллавата ай күдөйжөвүн рахтан. Үчөн кийин мөгөвүн этебин жеби күрдүк. Атактын эм багар. Ажылайдым жевер барыам этеген жериген наналох оо жолу. Боточу кырамай жавын. Онтон булана мүчү яхын ба прохатур бутугар хама ерер хаппыта кени. Атан ишөй батан ябыта хам. Ол иши иттен үрен келектегаты. Оны көйөн ху бакыр бай үскүнү ба оны эрейдемип бит. Онтон жекен игнерастан настройкалан жекен иги бутум. Онтон кота билин улук самый улук надалах кадрым. Дел бүкөр дөрөбүн оннан манна. Оны иши иттен үрен келер. Оны эбени көрөн онны бүйөр алар кутуп булдайы. Таня. Эн аң өлбүтү ди. Сох меха алахпын, кене механнарнар кемелер. Ағам мен төрем менен өлбүтеді. Ол гынан баран өрі атты бар бар көптігі. Борты дөйді меген өйті әбәт, өй әбәт кәмегер қаранныр қарыс қалым болыр. Еті көрдік мен өртті қаллаң ағала қарыс қалла ғыла бұдым. Онтон була Новогодина Варвара ген эбе морологар. Кене лох нарычу актриса кене нэ кэтта лох үлэлиргэ чепчике байэта. Бле Сергей Соловьева пэтэн кудук жуя актриса ген мантан маныха тиян кадрга кирэм баран оңрухтаган оңрор бухаме жуя актриса ген. Бу точкаттан эти точка алы тиях тэх тэн холовры. Ону кене була ондук эте. Холору бэйтэн точкатын билэр. Канда кэлэн туруқтоқтуан туруқтаган. Сеп. Оны кэрэн тохтан турар, онно туугын ыхтаган индер бир репетициялар. Онно лох бевинар бекке чойду бардын оңорор. Анын тутан ха механический бола аргынан мөгөбү. Арай. Ди. Аха, кырдык тохта дем сыгы тутун тухаяды да, кырдык утун ха лох протолох чот деген. Лох хөптү бир гына. Лох хөптү бир гына. Она ли учутал? Математика учутал, онун хорогор учутал келер арыгын айтчы. Аны учуталын китте дейбин. Колкубайты качана же эмечи байты туктур күннөрүнөр. Онтон бу кинеганын эн режиссер, уну ба автор бүтүнү. Туу терди кым бар бу күнү көрөчөр. Туу сверхзадача бүтүнү. Колобро булана бии ытыбы соңубут. Тем булаже улуктон туура таптыбыт да. Уну хыктыктын бар баппы тыдыктын бар баппы. Но ол өлөр-өлөр кемер өлөр. Суух болор, суух кемер суух болор. Ытадылла. Онун улук баран ер. Сеп. Онун биле тукырмындык хамай кей привязывай сигнал тутугар ытыган бар бата таптал. Инеңен эвеле хая таптала. Ону бебер халлары хатар буллаң ди. Кинер өлөктөрүн бар бакын туйын. Фүтүри хам бар батаган ген кулубрып, ону хүтэн калыр, ок болан калыр. Ону же бого хайдак болор ол кемге. Канда бар ал буттырый бар ди. Оной дөбөккөн. Биз ке о психологтор бу кинени көрөн баттылары. Бу кыргыгын хана адалак кине биткен. Көрөн нада бит ого. Биз сагаттын ого өлөртөн куттанар болор. Уну ол ырк чөп. Той терген улук катар деген көшө көбүрөр. Өлөк кумар бакын боллайды. Өлөртөн куттанма того жене тез кутталлах. Улен ого өлөртөн куттанактак. Оны бу бого болланы же жүктер кир боллайды. Бу өлбүт буганда бар бит кийген кылабырада. Олен психологтар этелеринен бу 6-6 плюс ден, 6 плюс наайып көгі мүмкін ден. Мүкірі оның көдірі қана деген. Кені күйгәдені бұл дөч тенкенені, бұл көрі әтшілер біт қантан бұлан көрі құтырын сөйінде. Ұлыған тоқы тақиқпын бағыра бұн, аң дөйдуға. Оны ұлыған көстіақ презентация кәнттен өтші жаужы прокатқа бара бұн. Ол үйіндіне бұл прокатқа бардым деген кенінер ұлбаттар. Уже прокатта бүкін дейді. Очағына Ұлықхан фестивалға күттіргін, аңдай дұ тағымнаққа күттіргін. Тағымнаққа күттіғпын бағыра бүн. Күйте бейд. Ол көнеттен Ұлықхан экранғаттан дөйділақтар бұд, бейді дұлақтар бұд маңына сақарығыр Ұлықхан экранғаттан көріқтар еден әреннерер бұлақ бұд. Әреннерен? Индеке бұланы. Индеке бұланы мұтол бір сценарием ұжы сұрылығатар бейім тұспынан, подросты кірдеған ағам. Тұғынан, онны бұланы бұл кимми Виктор Лебедевтің оңырарыны кейіне. Оны бұлана қайдақ болып бұтай демін кірі ғордаған әғатен ең жануттың ойдалы ғабын қайығын. Мен сценарист бұғдақ құрдық бұл манына. Бұрта жылға қан, бұрта сұруям іспеті.
маннук болбута, индик болбута. Оннук атравыска бута, манны индика бутра, оннук болбута. Барта бар. Оно просто Миха Валана, режиссер Бхатна Блин, Баратан был тустунан, огуролар, ламбир, тока, тенге, вихпен надо, сапка. Вот это сюжет, он холобра. Все. Он той бен тихпен надо, он той бен тихпен был в огуролар, пока это астр. Бог, когда зовут Бирига Бихека, Агастек, Бен, Тускуна, Бен, Айр, Улен, Тухунан, Кевсев, Кровстя, Махтанавут, Бис, Буланнен, он оттан Айр, Кутахки, Хека, индикатиры все, Уддуктен, Уддуксити, Хиллери, Сангаттан, Сангай, Диеке, Лерен, Оло, Диеган, Оло, Кокин, Лерен, Сангаттан, Сангай, Кино, Устан, Кюрач, Юрген, Юрден, Бен, Этерген, Этен, Оло, Коттан, Бахабкам, Бары, Сидиен, Сатан, Крайен. Манан кине зовут бири түмүктенер, көрөчөрбөр багарымета өрүү сахалы кини Сергей көрө турар гытыар, аныскы бириге көрсөхөйдери.